Já, Kristján Guðmundsson, til hamingju með þennan sigur. Hvað tökum við svona út úr þessum leik? Já, aðalega var að skoða bara hvernig einstaka leikmenn voru að koma út úr leiknum. Það aðalega það sem þjálfarinn var að skoða. Plus, já, frammistöð einstaka leikmenn og hvernig þeir eru að koma út. Við voru undir smá prófi. Síðan voru við bara að hérna, fókusa liðið sem heilt örlítið á hvernig við ætlum að spila og svo bara að búa til lið. Það margir nýja leikmenn og fókusum var aðalega bara að læra inn á hvernig annan. Eru við vonað fleiri nýju nöfnum til Vestmannega? Já, báturinn, hvað, tvisvar dag? Ég að tala í leikmannahópið þinn, út brandrakall. Við þurfum að meta framistöðu leikmanna eftir þennan leik og ég sé alveg að eitt, tveir leikmenn gætu komið á. Með ágæti spreytt í varnarlínu og varnarmannum? Við erum bara með fínan hóp, nú þegar sko, og við þurfum bara kannski aðeins að fínbúsa þetta og sjá hvað við gerum í því. Var ekki svona aðeins mikil harka í þessum leik hérna, svona sérstaklega í setniháleik? Já, það ég þreytist aldrei að segja það og segja það alltaf. Það dómarinn sem leggur línuna, hann stjórnar svo algjörlega frá A til Ö og hérna, svo línu sem hann gefur, það spila eftir henni. Leikminn fara ekki inn og með hvernig annan viljandi, það er bara þannig. Leðið að sjá tvo fara út á og jafnvel upp á spítala. Það alveg rétt. Það alveg rétt. Hérna, það hefði mátt grípa fyrir nýjana leik með dóngislu, já. Svona þetta bara, en menn takast á, menn vera að fá útrás að spila fótbolta. Þið eru nú ríkjandi meistarar í þessu móti og þið spilið um bronsið, það ekki bara fínt? Jó, það sem sagt spilaður næsti helgi leikur á móti liðinu sem eru í öðru sæti hinu rínum og jú, það bara, þannig það. Ykkur óska móti eru þar sem maður spyr svona eins og hálfviti? Já, liðið sem eru í öðru sæti. Góða Stjáni, góða fyrir þeim.